Selâm aleyküm, aziz din qardaşlarım, sayğılı teleseyirciler. Allaha çoq maqtavlar olsun ki, ve selât ve selâmlar sevgili bizim Peyğamberimizge olsun. Bugünki mevzumız eñ büyük ve eñ bilgen sure aqqında. Alla subhanehu ve teala insanlarğa Quran Kerimde olarğa fayda ketirgen bütün meselelerni aytıp keçti. Ve Quran Kerimniñ manası üç parçağa bölüne. Bir parçası, Quran Kerimniñ parçası Allah aqqında bizge ayta. İkincisi, ikinci parçası, bizim dinimizde şeriat, qanun olğan meselelerni Allah Subhana Teala Quran Kerimde aytıp keçe. Üçünci parçası, olğan adiseler, zamandan evel olğan adiselerni Allah Subhanahu ve Teala aytıp keçe. O adiseler bizge ibret olsun içün. Allah Subhanahu ve Teala Quran Kerimde İhlas sureni endirdi. İhlas sure, bu sureni biz Qulvalla sure deyirik. Ve çoqusı bu sureni biliy, çünki bu sure ifah ve yengil suredir. Atta menim hartanam meni eñ birinci sureni ögretken vaqıt İhlas sureni, Qulvallah sureni ögretti. Ve er zaman ve er vaqıt ifaq balalarına birinciden bu sureni ögreteler. Ne içün? Çünki bu eñ eñ yengil suredir. Lâkin bu sureniñ, İhlas, Qulvallah sureniñ manası pek büyüktir. Bu sureniñ adı, Quran Kerimde Alla Subhanehu ve Teala bu sureni İhlas, Quran Kerimde bu sure İhlas ad, ad qoyuldı. Ve bu sure, surege da Qul huvallah deyler, çünki bu sure Qul huvallahu ahad başlana. Bu sözlerden bu sure başlana. Bu sureniñ manası nedir? Ve Alla Subhana ve Teala bu sure, surede bizge ne aytmağa istey? Bugün inşallah bunı bilmeye tırışacamız. Alla Subhanahu ve Teala Peyğamberimizge, Peyğamberimizni ibergen soñ, Peyğamberimizge yahudiler ve müşrikler, yani araplar, qaysiler İslâm dinini qabul etmediler, Peyğamberimizge keldiler ve ayttılar, Ey Muhammed! Sen deysiñ, bizde Rabb var ve onıñ adı Allahtır. Lâkin bizlerge onıñ sıfatını verçi, bizlerge onıñ aqqında bir tarif verçi, biz onı tanıyıq ve bileyik. Ve olar bu sualnen istediler, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olarğa Allah aqqında bir malümatlar versin dep. Lâkin bu sualğa Allah subhanehu ve teala özü cevap berdi. Ve bu sualden soñ Allah subhanehu ve teala Qul-huvallah sureni Peyğamberimizge endirdi. Bu sure böyle oqula, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallahu ahad. Allahu's-samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah subhanehu ve teala dey, Qul huvallahu ahad. Ey Muhammed, bütün insanlarğa ayt ki, Allah birdir. Qul huvallahu ahad manası, ayt, Allah birdir. Allah subhanehu ve teala birdir er şeyde. Allah bütün bu kâinatlarnı, bütün bu mahlüqatlarnı O bir Özü yarattı. Ve Allah'ın ne evlâdı, ne balası, ne dostları, ne şeriki var bu meselede. Allah subhanehu ve teala birdir. Bütün bu kainatlarnı yaratqan tekim Allahtır. Ve bu ayetin manası da Allah subhanehu ve teala tekim, tekim Allah bütün ibadetlerni Onıñ aqqı var bu ibadetlerge. Yani, bütün insanlar dua etseler, istiğfar etseler, yani mağfiret sorasalar, ibadet yapsalar, birsine inansalar ya da yarvasalar, bu tekim Allah subhanehu ve teala olacaq. Yani bütün ibadetlerge tekim Allah'ın aqqı vardır. Bunıñ manası, sen bir şey sorasañ, bir şey, şeyde ihtiyacıñ olsa, tekim Allahtan sora, çünki Allah birdir ve Allah'ın aqqı vardır. Bazı bir insanlar, onıñ ihtiyacı bir şeyge olsa, Allahtan ğayrı başqalardan soramay başlay. Misal içün, azizleriniñ aziz olğan yerlerde ya da qabirstana varıyler ve o azizlerden soraylar. Allah olğan vaqıtta Allahtan başqa ve Allahtan ğayrı mahlüqatlardan soraylar. Lâkin Allah subhanehu ve teala tekim Allah insanıñ duasına cevabını bere. Ve bu ayetin manası, Allah birdir, Allahtan ğayrı birisine ibadet etmen. Ve bu ayetin manası, Allah subhanehu ve teala, Allah'ın adları ve sıfatları birisine oşamay. Ve iç bir insan, iç bir mahlüqat Allah'a oşamay. Allah er şey, er şeyde birdir. Allah subhanehu ve teala Quran-ı Kerimde dey, Leyse kemislihi şey ve huves-semi'ul basir. Allah'a bir şey oşamay ve Allah işite ve köre. Bunıñ manasıdır, Allah subhanehu ve teala Quran-ı Kerimde öz aqqında bir şey bizlerge bir şey aytsa, misal içün, Allah Quran-ı Kerimde dey, Allah işite ve köre. Bunıñ manasıdır, Allah köre ve işite, lâkin insanlar kibi degil, başqa bir mahlüqatlar kibi degil. Allah'ın, Allah işite ve köre, oña lâyıq olğan kibik. Çünki Allah subhanehu ve teala birdir ve birsine oşamay ve birsi de Allah'a subhanehu ve teala'ğa oşamay. Onıñ içün bu birinci ayette Allah subhanehu ve teala öz aqqında bizlerge tarif ete. Ey insanlar, biliñiz ki, ve siz de vergen sualğa, yani yahudiler Peyğamberimizni sorağan vaqıt, Allah içün epiñiz Allah dey biliñiz, Allah birdir. Er şeyde Allah birdir. Allahu-s-Samad Allah dey. Allahu-s-Samad, Allah er şeyden temizdir. İç bir şey insanlar Allaha teşrik ketirseler ya da Allah aqqında olmacaq şeyler aytsalar, Allah olardan temizdir. Bazı insanlar Allah içün yaramay şeyler aytalar. Ya da Allah, Allahnı bilmeyip, Allah aqqında bazı bir şeyler aytalar. Lâkin Allah subhanehu ve teala dey, Allah er şeyden temizdir, Allah er şeyden uzaqtır. Bazı bir insanlar dediler, Allah'ın balası var. Uzeyr bu Allah'ın, Allah'ın evlâdı dediler. Hristianlar dediler, Allah'ın evlâdı var. İsa aleyhisselam Allah'ın evlâdı. Bazı bir insanlar deyler, Melekler Allah'ın evlâdı. Lâkin Allah subhana ve teala epsilerge cevap bere. Allah bu şeylerden uzaqtır ve Allah bu şeylerden temizdir. Allah bundan da daa da yüksek ve azimdir. Allah subhanehu ve teala dey, Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah dey, Allah doğmadı ve doğulmadı. Ve lem yekun lehu kufuven ahad ve iç bir kimse Allahnen yaqın olamaz, yani Allah'ın Allah'a kufu olamaz. Allah gibik iç bir vaqıt birsi olmaz. Allah subhana ve teala dey Allah yaratılmadı ve Allah yaratmadı. Bunıñ manasıdır, Allah subhanehu ve teala iç bir mahlüqatlarğa oşamay. Biz şimdi ay mahlüqatlarnı, nasi mahlüqatlarnı alsaq, bu mahlüqatın başı var ve soñu var. Yani o, olğanı var, yani doğulğan künü var ve soñki kün olacaq onda. İnsanlarnı alsaq, cinlerni alsaq, ayvanlarnı alsaq, olarnı birisi doğdı ve bu mahlüqat bu dünyağa böyle keldi. Lâkin Allah subhanehu ve teala iç bir mahlüqatlarğa oşamay. Ve Allah evelden, ezelden var idi. Ve Allah subhanehu ve teala doğulmadı. Lâkin insan kimer vaqıt dey, insan, misal içün, men bugün varım, çünki menim babam var edi, onıñ babası, babası var edi, onıñ da babası, babası var edi, öyle de Adam aleyhisselamğa kele. Soñ cevap bere, Adam aleyhisselamnı Allah yarattı. Lâkin kim Allahnı yarattı? Kimer vaqıt insan bu sualğa kele. Lâkin Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, İnsan bu sualğa kelse, bilsin, bu şeytannıñ vasvasıdır insanğa. Ve bu vaqıt aytmaq kerek, Men Allaha inandım ve Allah Allahtan başqa ilâh yoqtır ve bu sualni taşlamaq. Ve Allah subhana teala bu Quran surede, bu Qul-u-Allah surede bizge dey, Allah yaratılmadı, Allahnıñ babası yoqtır, Allahnıñ anası yoqtır ve Allahnı bir iç bir kimse yaratmadı ve Allah subhana teala doğulmadı. Ve kene de Allah insanlarğa cevap vere, Allahnıñ evlâdları yoq. Allah subhana teala iç bir kimseni doğmadı. Allahnıñ evlâdı yoq. Çünki evlâd tapmaq, doğulmağa ve doğmağa bu insanların sıfatlarıdır. Ve insan özü zayıftır. İnsan, insanıñ ihtiyacı var doğulmağa ve başqasını doğmağa. Çünki insan nesil istey ve bu insanıñ sıfatlardandır, yani mahlüqatlarıñ sıfatlardandır. Lâkin Allah subhanehu ve teala bu sıfatlardan uzaqtır, çünki O, Rabdır, çünki O, İlâhtır, bu, O, Allahtır. Ve bu sıfatlar Allaha lâyıq olmay. Onıñ içün Alla subhana teala yahudilerge, hristianlarğa cevap Quran Kerimde berey ve dey, Men doğulmadım. Ve men doğmadım, yani menim, mende balalar yoqtır. Çünki yahudiler dediler, Uzeyr ibnullah, Uzeyr Allah'ın balasıdır. Hristianlar deyler, İsa aleyhisselam Allah'ın balasıdır. Lâkin insan öz aqılınen, öz aqılına qaytsa, körer ve bilir, doğmağa ve doğulmağa. Tek bu insanların, mahlüqatların sıfalardandır. Bu olarnıñ sıfatlardandır. Lâkin Allaha bu sıfatlar lâyıq degildir. Ve Alla subhane ve teala Quran Kerimde bu sureni, yani soñki ayette Allah dey, Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahnen ya da Allah'ın yanında iç bir vaqıt birisini qoşmañız. Allah subhane ve teala Allah'a Allah gibik iç bir vaqıt birisi olamaz. Yani bu bu sözünen Allah subhane ve teala epsilerge cevap vere. Kim billey, misal içün, şimdi ihtiyacım var, şimdi qıyın zaman maña keldi, yani bir belâ başıma tüşti, keçe men peyğamberden, peyğamberimizge dua eteyim, ondan sorayım, ya da meleklerge, ya da kelip bir azizlerin gömülgen yerge keleyim, olardan sorayım. Alla subhana teala bu insanlarğa cevap bere, Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Yani bu insanlar, bu mahlüqatlar iç bir vaqıt Alla gibik olamazlar. Onıñ içün olardan soramaq ve olarğa dua etmek, bu pek, pek büyük balaban günahtır. Bu Allaha teşrik ketirmektir. Çünki, çünki Alla subhanahu ve teala Quran Kerimde dey, Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb, ucîbu da'veted-dâ'i izâ da'ân. Alla subhanahu ve teala Quran Kerimde dey, Seni, menim qullarım men içün sorasalar ki, ayt olarğa, Men yaqınım, men olardan yaqın ve olarıñ duasına cevabnı verem. Bunıñ manasıdır, ey sen insan, sende bir ihtiyacıñ olsa ki, seniñ başına bir belâ tüşse, tekim Allaha ellerini köterip, tekim Allaha, Allahtan sora. Bir Onda Allahnen sende ve Allahta bir arasında iç bir kimse olmasın. Ne peyğamber, ne melek, ne bir aziz insandır. Özüniñ ve Allah'ın arasında iç bir kimseni qoyma. Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde dey, Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Ve Allah subhane ve teala dey, Siziñ Rabbimiz, siziñ Rabbimiz, Rabbıñız dedi, Menden sorañız ve men sizlerge cevap vererim. Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde aytmadı, Ey insanlar, Mende, yani sizde ihtiyacıñız olsa, varıñız Peyğamberimizden sorañız, varıñız meleklerge dua etiñiz. Allah böyle aytmadı. Allah dey, Menden sorañız, yani maña yalvarıñız ve maña dua etiñiz. Bunıñ manasıdır, dua, bu pek balaban ibadettir. Ve insan aqiqiy Allaha iman etse, tekim Allaha iman etecek ve tekim Allaha ibadet etecek ve tekim Allaha dua etecek ve Allahtan yalvaracaq. Bu aqiqiy musulmandır. Ve Allah subhane ve teala başqa olğan dinde olğan insanlar insanlarğa ya da başqa insanlarğa Bu surede cevap bere, Allah temizdir, bütün siz Allah içün aytqan sözlerni Allah subhana teala olardan uzaqtır. Yani Allaha Allah içün bilgisiz, iliminiz olmasa aytmañız. Sözüñizi tutuñız ve bilgisiz, Cail olıp Allah içün bir şey aytmañız. Allah subhana teala dey, Allah yaratmadı ve yaratılmadı. Allah insanlarğa oşamay. Allah başqa bir mahlüqatlarğa oşamay. Onıñ içün Allah subhana teala dey, ve Allaha teşrik ketirmeñiz, çünki iç bir kimse Allah'ın, yani Allah olğan sırada Allah gibik olmaz. Peyğamber olsun, melek olsun, bir aziz insan olsun, Allah kibi iç bir vaqıt olmaz. Onıñ içün, ey, aziz musulman, seniñ bir ihtiyacıñ olsa, sende bir hastalıq olsa, sende bir, sana, seniñ başına bir belâ tüşse, tekim Allah, Allahtan soñra tekim Allaha yalvar. Seniñ dua, seniñ duada, yani sende ve Allah'ın arasında iç bir kimisini qoyma. Ne peyğamberi, ne azizlerni, ne meleklerni özüniñ, yani sırada qoyma, özüñiziñ arañızda Allahnen beraber birisini qoyma. Onıñ içün bir şey isteseñ, dua etmege isteseñ, tekim Allah subhanehu ve teala Tealâdan sorap, yalvarap, yalvarıp dua et. Aziz din qardaşlarım, vaqtımız soñğa keldi ve bu aqiqiy büyük sure, biz bu sureyi er vaqıt oquymız. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi yatmazdan evel oquğan edi. Onıñ içün sünnet boyunca İnsan ya yuqlamağa yatmağa istese, ellerini kötermeye mülkün ona ve üç kere bu sureyi oqup, ellerge tükürmege ve bütün, yani bedenni sortıp yatmağa. Bu sureyi, Qul-huvallah sureyi, Felaq sureyi ve Nas sureyi oqup, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir ve insan böyle, öyle yapsa, Bütün, yani, cin ve şeytan zararından Alla subhana teala onı qurtarar ve saqlar. İnşalla, kelecek efirimizgece ve programmamızğaece siznen sağlıqlaşam. Alla subhana teala bizim günahlarımıznı bağışlasın. Kelecek efiricge siznen sağlıqlaşayım. Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.